Мин Виталий Гаврильевич Власовы хантан билсибиппиний? Маннай оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына, биһиги оскуолабыт биһиги нэһилиэкпит библиотекатын 85 сыллаах юбилейа буолбута 2001 сыллаахха. Онно бу сүрдээх сөҥ куоластаах, бу сахалыы олус үчүгэйдик туойан ыллыыр киһи кэлбитэ, кини этэн-тыынан бу этиитэ, кини эппитэ-тыыммыта, саҥарбыта-иҥэрбитэ бу үгүс дьонтон ала, ала бэлиэ чуо этэ. Уонна бу Виталий Былааһап диэн ааттаах бу улууспут культуратын управлениетын салайааччы, рок ырыаһыт, поэт эбит диэн билбитим. Онтон ыла бу устудьуоннуур сылларбар кинини хам-түм көстөн кэпсэтэр кэпсэтэр этим. Онтон бу кини айымньытын бу кини хоһооннорун хайдах билсибиппиний диэн вопрос турар буоллаҕына манна бу курдук хоруйдуом этэ. Ол курдук бу үөрэхпин бүтэрбитим кэннэ былырыын бу дойдубар сыттахпына аҕам Ытык Күөлтэн бу үс кинигэлээх тиийэн кэлбитэ. Онно бу Виталий Гаврильевич бу үс кинигэтин үһүөннэрин бэлэхтээбит этэ миэхэ абаҕабынан ыытан. Ол онно бу атын ырыаһыппын, мин сахабын уонна киһибин диэн ааттаах үс кинигэлэр үһүөннэрэ баара. Онон бу үс кинигэлэрин үһүөннэрин алаадьы курдук эргитэ сылдьан аахпытым, билсибитим уонна бу бу саха поэзиятыгар биир сонун көстүү сүүрээн киирбит эбит эбит диэн бэйэбэр арыйбытым. Онтон уонна оттон бу Онтон уонна бу кини айымньыларын ааҕан көрөн бараммын бу кини хоһооннорун урок эрэ иһигэр хааччахтаабакка бу кини хас хоһоонун суруйдаҕын аайы ыыра ыыра эҥсэрэ кэҥээн, дириҥээн бу саха норуотун төрүт былыргы үгэстэригэр сахалыы тыыҥҥа олоҥхоҕо тиийдэр тиийэ тиийдэр тиийэн онно ытыннар ыттан иһэр эбит диэн сыаналаабытым. Оннуттан бу туох син бу үс кинигэни үһүөннэрин сэргэҕэ илиитинэн көрдөххө бу кырдьык даҕаны бу Виталий Былааһап бу поэт быһыытынан бу сайдан иһиитэ бу хайдах бу ситэн-хотон барбыта олус ырылхайдык дьэҥкэтик көстөр. Ол курдук атын ырыаһыппын диэн кинигэтигэр буоллаҕына манна бу бастакы сахалыы тылынан суруллубут оруох хоһооннор, классическай оруох хоһооннор диэн сыаналаабытым. Онтон бу иккис кинигэтигэр Мин сахабын диэҥҥэ бу сахалыы тыын киирэн бу манна бу суверенитет, национальнай концепция тыыннара, суоллара, иистэрэ оччотооҕу тоҕуһуонус сыллар күүрээннэрэ көстөр. Уонна онтон бу кини айымньылара этнорокка кубулуйан бараллар уонна бу сахалыы тыыннаах дьиҥнээх сахалыы рок хоһооннор үөскээн тахсаллар. Онтон буоллаҕына бу киһибин диэн бу айымньытыгар бу кини айымньылара бүтүн биир эрэ норуот эрэ иһигэр буолбакка бүтүн аан дойду маннык олус киэҥ киэҥник эҥсэн киһи аймах диэн өйдөбүлгэ тахсыыта көстөр уонна бу кини поэт быһыытынан бу өйө-санаата дириҥээбитэ бөлүһүөктүүр эҥсэрэ күүһүрбүтэ көстөр итиэннэ бу тыа сиригэр олорор айар-тутар айар интеллигенция бу икки үйэлэр алтыһыыларыгар 2000 сыл диэки тугу санаабыттара, тугунан тыыммыттара, тугу толкуйдаабыттара, тугу ыраҥалаабыттара олус үчүгэйдик көстөр. Итиэннэ буоллаҕына бу туох диэн бу Таатта улууһун бу аата-уола дьэдьэҥнээхтик тиллэн биһиги ааттара да ааттаммат гына бу репрессия бу сэбиэскэй кэм сиэртибэлэрэ буолбут ытык дьоммут чулуу дьоммут ааттарын-суолларын тилиннэрэр өй-санаа тарҕаныытын бу биһиги ситэ сыаналаабатах улуу дьоммут классиктарбыт Өксөкүлээх, Алампа, Ойуунускай курдук дьоннор бу тустарынан саҥалыы көрөн сыаналааһын айар киһи бэйэтин сүрэҕинэн дууһатын нөҥүө кинилэр бу айар үлэлэрин олохторун-дьаһахтарын анаарыыта көстөллөр. Уонна оттон бу «Киһибин» диэн кинигэҕэ бу киэҥ философскай өйдөбүллэр бу кэм-кэрдии, олох, бу биир норуокка сыһыана суох бүтүн киһи аймах таһымынан бу анаарыллаллара сонун уонна дьикти уонна бу манна киирбит айымньылара буоллаҕына бу киһи хоһоон хоһоон диэххэ хайта эрэ кыараҕас курдук бу хоһоон буолбакка туох эрэ бу киһи сүрэҕиттэн дууһатыттан тахсар дьүһүйүүлэр айымньылар диэн сыаналыыбын оннуттан бу бу саха норуота сүгүрүйэр сүгүрүйүүбүт ытык таҥара оҥостубут олоҥхобутугар бу ыттарга биир үктэл курдук көрөбүн. Оннуттан бу Виталий Былааһап диэн кимий диэҥҥэттэн бу Инники эппиттэрбиттэн сиэттэрэн таһаардахпына, кини бастакытынан бу рок-поэт, онтон бу төрүт тыына уһуктан этнорокка көһөн, бу сахалыы тыын сайдан, бу тахсан бу киһибин диэҥҥэ улаата бу аан дойду киһи аймах өйдөбүлүгэр тахсыыта, гуманистическай өйгө-санааҕа тиийиитэ бу биир киһиттэн холобур хайтах киһи бу сөпкө сайдыахтааҕын, ханнык хайысханы тутуһан бу олоҕун сыала-соруга оҥостон барыахтааҕын дьэҥкэрдик көрдөрөр дии саныыбын. Оннонно бу Виталий Былааһап 80-ус сылларга рок поэт эбит буоллаҕына билигин бөлүһүөк поэт диэн ааттыахха сөп эбит диэн сыаналыыбын. Итиэннэ оттон бу Виталий Гаврильевиһы кытта бу саха ырыата, музыката, доҕуһуола тоҕуһуонус сылларга бу саҥаттан бу өрө күүрэн тахсыытыгар кинини кытта быһаччы ситимниир ордук буолуо. Ол курдук кини бу рок этнорок бу саха сиригэ саха саха сиригэр киэҥник тарҕаныытыгар уонна бу рокка сахалыы тыыны киллэриигэ үлэлэспит бу Тумус Мэхээлэ, Уххан, Чолбоннор, Айталлар курдук дьону сэргэ бу бэйэтэ туспа суолу-ииһи булан тэлэн бу кинилэр кэккэлэригэр киирэр киһи диибин уонна бу кини биир уратыта диэн бу дьоҥҥо хайаларыгар даҕаны үтүктэ сатаабат кини бэйэтин тус суолун аартыгын тэлэн соҕотоҕун тоҥуу хаары бу тэлбит киһинэн сыаналыыбын уонна оттон бу кини көрүүлэрэ Холобур, бу бастакы этноруоктар бу ордук ойуун удаҕан бу поэзияларыгар чугас айык буоллаҕына кини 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 хоһоон бу этническэй рога хоһоонноро олоҥхоҕо ордук чугастар уонна бу оннук дириҥник киэҥник эҥсэллэр диэн сыаналыыбын. Уонна оттон бу Виталий Былааһап бу айымньыларыгар бу туох диэн бу кини сүрэҕин өйүн кини кутун сүрүн өйүн санаатын сүрэҕин ханнык санаалар ырыта тыыталларый эбит диир буоллахха ол курдук бу манна көстөр бу бу билиҥҥи кэмҥэ бу олоххо буола турар быһыы-майгы ыгыыта көстөр ол курдук холобур бу 90-ус сылларга бу сахатытыы күүскэ киирбит бу мин сахабын диэн өйдөбүл күүскэ тархаммыт эбит буоллаҕына билигин ол бу ол бу дьүһүлгэммит өлбөөдүйүөхчү буолбутуттан кини санаата хараастарын бу ол уонна бу сахатытыы туһугар барыахтаахпытын олус бэргэнник ыйар ол курдук туох диэн бу билиҥҥи буола турар олоххо холобур оптимизация бу суверенитеппыт симэлийиитэ бу саха саха дьоно ыччата марганизацияҕа олус күүскэ балысханнык охтуута бу кини бу сахалыы тыыннаах сахалыы тыллаах айар киһи сүрэҕин бааһа ыарыыта буоларын олус дьэҥкэтик көрдөрөллөр диэн сыаналыыбын. Бүттэ. Уонна түмүккэ бу убайбар Виталий Гаврильевичка биир дойдулаахпар бу кини айар киһиэхэ, айар үлэһиккэ бу кини этиэм этэ бу ханнык да хааччахтааһыҥҥа бу ханнык даҕаны бу олох ыар тыынын ыгыытыгар бу бас бэриммэккэ бэйэтин тус санаабыт санаа тус санаатын соругун бу толорорго дьулусханнык баран истин уонна бу кини бу айымньыларыгар да көстөр үктэллэри дабайан иһэрин курдук бу салгыы дабайдар дабайан истин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин итиэннэ бу атын ырыаһыттан сахаттан киһиттэн бу аны салгыы бу киэҥ куйаар таһымыгар тахсар үлэлэстэр дуу диэн баҕа санаабын тиэрдэбин.